Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan lagi lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini tangah hari panas menggantang Banjarmasin. Mantap. Ulun membawai pian hari ini ke salah satu jalan yang di apa yu lah, nang setiap hari tuh penuh padat, banyak nang lalu lalang. Nah, yaitu di Jalan Simpang Ulin atau pas basebelahan antara Duta Mall lawan Rumah Sakit Ulin. Nah, itu ada jalan lo, ngarannya Jalan Simpang Ulin. Walaupun hari ini jembatannya lagi diolah atau dibaiki atau itu ada proyek siring di Sungai Petran, nah jadi tetap kawa ditambus oleh jalan higa. Nah, videonya ada sudah ulun olahkan tuh jalan tambusannya. Nah, jadi hari ini ulun handak membawa pian ke situ oleh handak merekomendasikan wadah makan siang nang cukup worth it lah untuk bubuhan kita pekerja yang rancak di lapangan atau rancak di jalan lah. Nah, misalnya tuh bubuhan kayak buhan Gojek kah, habis itu bubuhan yang sales kah. Nah, nang pakai kendaraan aja tapi lah yang rekomendasi banar. Kalau nang pakai mobil itu rada-rada sedikit alias susah untuk parkir, kecuali pian mau parkirnya di Rumah Sakit Ulin. Nah, jadi masuk Simpang Ulin tuh ada parkiran wahini buhannya sebelah kiri. Nah, bisa aja pian handak jua mencobai misalnya pakai mobil rombongan, nah kada apa-apa. Tapi untuk yang bemobil itu kada ulun sarankan, rekomendasikan banar tuh kalau nya ngalih parkirnya, lawan jalannya kadang-kadang sasak. Nah, kebujuran hari ini buhannya ai di situ tadi ada Satpol PP yang masuk, jadi banyak diangkutinya. Tapi kada ulun ulah videonya lah, karena itu kada nyaman di mata. Oke lah, karena buhannya becari jua, cuman ya memang karena jalannya sempit, lalu mungkin kada dibariakan bu bedagang di tangah jalan atau di atas trotoar itu karena jalannya sudah sempit. Izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilancarkan usaha pian, dimurahkan rezeki pian, diberikan kesehatan sekeluargaan. Nang masih garing mudahan lakas sehat, nang sudah sehat lakas begawian, nyaman banyak duit, amin ya robbal alamin. Nah, kita sudah hendak memasuki Jalan Simpang Ulin lah. Jadi di sini sebelah kanan ke Duta Mall. Nah, bisa jua pian ke Duta Mall, tapi malas makan di Duta Mall lah, handak merasai nang kaki limaan, handak membantu UMKM bisa. Di sini nongkrong di Circle bisa lah. Di habis itu sebelum sebelahnya tuh banyak warung makan jua. Nah, sebelah kiri parkir. Nah, kalau di sini pian kada kawa parkir, tapi di tengah tuh nah, di antara habis bangunan ini ada rumah sakit gigi. Nah, pian di sebelahnya kawa parkir. Mantul di situ parkirnya, nyaman. Beportal jua pang, tapi bejam jua, cuman kada keselarang yang di sebelahnya nih nah. Nah, ini banyak loh yang berjualan di sini nih. Nah, ini kena diangkutinya atau disuruhnya bejauh oleh Satpol PP, tapi kada ulun video. Nah, ini sebelah kanan kita nih buhannya banyak warung-warung makannya yang sedia lah. Mulai dari nang banaman, bakaran, sampai nang bekuah-kuah ada di sini. Mulai nasi pecel sampai nasi goreng ada. Jadi banyak buhannya lah sini. Banyak pilihan, harganya kada tapi larang alias masuk aja di kantong buhan kita ya lo. Karena kalau larang kasihan jua bubuhan nang menunggu pasien kah di sini, karyawan kah ya kalau. Nah, bakso ada. Sini kalau handak motokopi ada di sini nih. Nah, di subarang itu ada gang halus nang tambus ke Jalan Petran karena di sini sudah ditutup lah. Ini kita telurus sampai ujung nang ada bejual sate bulus biasa di sini, warung siapa kada ingat ulun. Nah, di sini ada bejual jua buhannya lah minyak bulus original asli. Nah, ini nah yang dijamur nih nah. Nah, melihat lah pian. Nah, itu. No, ya kalau jadi bila buhan pian masih kada yakin ada nang di pinggir jalan tuh ori, nah pian nukar aja di sini ada jua. Nah, jadi kita putar balik lah ke situ. Ayo buhan pian jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nang sudah ulun ucapkan terima kasih, mudahan pian banyak rezeki, panjang umur, sehat selalu. Nah, ini buhannya paketan nih nasi pecel 10 ribuan. Murah buhannya, paket hemat 10 ribuan, macam-macam iwaknya. Nah, di sini ada jua handak parkir di sini bisa jua pian nah. Luas saja tuh. Nah, kalau di sini kan kada banyak lewat, tapi di muhara sana nang banyak lewat yang kadang-kadang maulah orang macet. Nah, itu makanya ditagur oleh Satpol PP. Nah, kita sampai ke muka lah, habis itu kita lihati warung apa aja yang ada di muka Rumah Sakit Ulin ini lawan atau di Jalan Simpang Ulin. Batarus video dulu nah. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Cekidot. Nah, buhannya mulai mana nih? Mulai muka Duta Mall nih nah. Di sini banyak-banyak kulineran, mulai dari pecelan sampai kopi, sampai pentol-pentolan. No, repot. Mantep lo. Ulun bawai pian ke sono no. Setumat. Nah. Nah, bibi pecel nah. Buka nah. Nah. Mantap banar lo. Wah, itu dokter tuh. Ya lo, Dok. Belum. Masih school. Nah, banyak ada soto ayam Surabaya pas pintu masuknya ke Duta Mall kalau pakai kendaraan. Nah, yang bisa ke sini lah. Di sini kita ada kulineran mantul. Soto ayam Surabaya. Ini warung wadai banar lah, tapi jam segini sudah habis wadainya lah. Tak ada lagi lah. Nah, ini ada nasi pecel Madiun. Ayam kremes, ayam goreng banyak. Ada bakso cinta, cinta rasa. Anjay, ada yang cinta. Warung Pak Lukman. Oh. Nah, buhannya. Jadi kalau buhan pian tuh handak mencobai apa jar urang tuh lah, masakan nang hanyar atau warung nang hanyar, nang kira-kira worth it atau masuk kantong lah untuk makan siang kah, ya kalo. Nah, ini ulun menginfokan nih ada di Jalan Simpang Ulin atau pas bahigaan lawan Rumah Sakit Ulin lawan Duta Mall Banjarmasin. Jadi di sini banyak buhannya, mulai banaman, bakaran, sampai nang oseng-osengan. Ada jua di sini nasi pecel yang paketan yang di ujung tadi tuh buhannya lah. Nah, ulun kada ke sana lagi. Nah, kalau buhan pian handak, pian bisa ke sini. Amun handak mencobai, di sini tadi kayak ada warung Pak Lukman itu ada panggangan kayak ayam, patin, iwak-iwak itu jua. Nah, lengkap aja di sini, handak bakso ada, empek-empek ada. Nah, banyak nih kayak di muka nih, ada empek-empeknya, di sini juga ada bakso. Nah, banyak nih yang pembelinya. Jadi kada usah bingung-bingung, amun buhan pian pas takana di daerah A. Yani antara Pal 1 sampai Pal 3, pian bisa untuk cari makan siang di sini. Cuman untuk nang bemobil itu sedikit susah untuk parkirnya. Bisa pian parkir di Rumah Sakit Ulin mun handak jua pakai mobil lah, atau lebih nyaman tuh bekendaraan aja nah, santai. Kayak itu aja pang menurut ulun lah untuk informasinya hari ini. Ulun menyampaikan wadah kuliner nang rekomendasi dengan harga kantong kita mungkin nang pas di tengah-tengah bulan. Tapi bisa jua di sini mun handak nang di awal bulan kan handak mencobai banar. Nah, itu buhannya lah video ulun hari ini, kada panjang memang karena masih ada ulun yang harus digawi. Jadi ulun mengolahkan videonya seputaran informasi rekomendasi wadah makan siang nang rekomendasi sagan bubuhan kita seberataan nang lagi handak makan siang di mana. Nah, itu buhannya lah. Jadi di sini kada sagan buhan pasien dan karyawan atau menunggu pasien aja, tapi untuk umum di sini banyak jua buhannya. Nah, terima kasih buhan pian sudah maumpati video ulun hari ini. Mohon maaf ada salah hilap mungkin. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.